Hello everyone, tuni in hiche video a hin Dracula Untold kiti thusim ngainom umtah khat explain ana bol kit tau hite. Kum 1442 kum in Turkish army hon Transylvania pasal chapang 1000 jen chu a army uva jao dingin force in ana puimang uvin. Hiche pasal chapang apuimang ho lah uva chun lengpa chapa Vlad kitipa jong ana jaovin. Vlad jong ahung khanlet phat in mi gimnei tah, galhang tah ahung hitan. Hitia gimnei tah a mihem asang asang ana tha phat in Turkish Sultan pun Transylvania gam a lengvaipo dingin ana lesol kit tan ahi. Nikhat Transylvania vadung panga chun Skelziam kitipa in Turkish sepai ho helmet khat ahin mu in, Vlad in jong hiche helmet chu Turkish sepai gamvelhi a hung ho a ahi ahet phat in, Turkish lengpan gal ahin bolkhum got ahi chu ahedoh tai. Helmet chu tui in ahin lhoh suh hi dinga aginmo jeh in, vadung hung kipatna Broken Tooth Mountain a chu gache ding atitan. Aman jong sepai dang ho chu alesol in, mi ni akipui in, Turkish sepai gamvelhi a hung ho chu agahol tauvin ahi. Amaho jong kolbang sangtah a chun agakaldoh tauvin ahile, songko a pat in bah ijat ham khat ahung lengdoh in, amahon jong asunga chu gamvelhi a hung ho kisel ahisah jeh u chun songko sunga chun agalut tauvin ahile, galvon lui le mihem gu tampi ahin mu tauvin. Songko sung chu akhol lele pet uvin sepai khat chun muthim a pat a mihem tobang, sa tobang ngih gin ahin ja in, hiti chun hetman lou kah in sepai pa chu ahin kailut tan ahile, Vlad le aloipa jong chu thi jam in ahung jam lhon tan. Hinlah sahem chun aloipa jong chu aman in athat tan. Vlad in achemjam in sahem chu asat in ahile, sahem chun ahin lehphei in, ama jong chu tha ding ago tan. Hinlah nisa umna mun agei phat in sahem chu akicha in khosunga chun alejam lut in, chule kidang tah in Vlad chemjam a thisan mat jong chu nisa vah in akamang tai. Ama jong Castle Dracula a akile kit phat in Brother Lucian kitipa jah a athilto chung thu chu asei in, thudoh anei tan ahile, Lucian in jong songko sunga agasuhdoh u sahem thusim chu aseipeh in, aumdan chu songko a attack hin bolpa chu masang lai a chu mihem ana hi dan ahin, amapa chun power adei jeh a Satan toh kinoptona ana sem a, hiche jeh a chu vampire ana kisoh a, tonsot a muthim noi a khosa dia themmo chang ana hitai. Chujou in Vlad in ajinu Mirana le achapa Ingiras chu agakimupi in, ajinu in Vlad lunggimna chu amu in, Broken Tooth mol a chu ipi lomlom in attack nahin bol u ham tin adong in ahile, Vlad in jong ajinu jah a ajou asei in sahang angoh tan ahi. Ajing nikho a Easter feast abol laitah uvin Ottoman General Hamza Bey kitipa le asepai ho ahung tauvin ahi. Vlad in dangka a kisem sum box khat chu Sultan pu a dingin choisah ding agon. Hinlah Hamza Bey in Vlad chu gamvelhi a hung asepai ho that in angoh in, Vlad vang chu anom pon, gift kichoi uvin lang che tauvin tin asei in. Hijongle Hamza Bey in ajah a Sultan pun Transylvania pasal chapang 1000 asepai a jao dingin demand abol in, amaho puiya hung kahiuve tin thuphon anei tan ahi. Mipi ho chu anom pouvin, hijongle Hamza Bey in chapang ho chu pui dingin ahol pan tan. Upa khat in galmi sepai khat koma kachapa neipuipeh hih uvin tin angeh tan ahile, sepai pan akhut atanpeh lo tan. Hijeh chun Vlad in sepai pa chu bang toh asotbet in agih in, hijongle Hamza Bey in ajah a sepai nanei lou nakihet lou ham, Sultan pu thusei sei chu bol in tia asei jouvin asepai ho akipui in hilai mun chu adalha tauve. Chuin lengpa advisor Kazan in jong Vlad jah a, ibonchauva ithi gam lo sang uvin Sultan pu sei sei chu bol in tin ahil tan ahi. Hiche ni jan chun Vlad in Ingiris jah a aneo lai thusim aseipeh in, aumdan chu apa in aneo lai a Sultan pu a dinga akitahna vetsahna a saltang dia ana pehdoh dan ahi. Hinlah nangin ima lunggim nanei hih in, ken navenbit nange tin achapa Ingiris chu alhamon tan ahi. Jana a imut got pet in ajinu jah a Sultan pu thupeh abol lou uva ahile, mihem tampi athi diu thu chu asei tan. Mirana in Sultan pu toh sopi tobanga kinai nahi hon lou ham, gachen lang ahenga hepina gathum tan tin athumop tai. Ajing nikho in Vlad in Turkish lengpa Sultan Mehmed II chu agakimupi tan. Amani in jong aneo lai hon geldohna in ju adon hon in akihoulim hon in ahi. Chujou in Mehmed in pasal chapang kasei ho chu nan gontup hitam tin adong tan ahile, chapang ho khel in kei joh kipedoh inge tin Vlad in asei in. Hinlah Mehmed in athusei chu anoppeh tapon ahi. Hiche na ban a achapa Ingiris jong Mehmed pa in Vlad ana kivah banga kivah ding agot thu chu asei in. Nang vang leng nahi thotho ding, hijongle ka general pa vetkolna noiya na um ding ahi tin asei tai. Vlad in athusei chu lungset tah in gelpha kit in tin angeh in, hijongle Mehmet in chapa ana nei be jing in tin ilou thei in aseipeh tan ahi. Chomkhat jouvin Vlad chapa Ingirish chu Turkish ho henga thahdoh dingin ahin pui tauvin, Mirana chu ajipa chunga alunghang in, nei kichenpi masanga ichate ho koima khut a ipehdoh hon lou ding ahi tia kitepna nana nei hilou ham tin akap in, hijongle Kazan in hichu abol lou uleh gal um ding ahi tin asei kit tan. Hitichun Turkish sepai ho jong Ingirish pui dingin ahung tauvin, Vlad in jong achempai asutlha in aganai tan ahile, achapa in jong apa nungnung chu ajui tan. Ingirish in apa jah a, kei jong nang bangbang a kahung suhchat thotho ding ahi tin asei in, hitichun Vlad in achapa khut atuh in Hamza Bey kom ajon lhon tai. Chuin Hamza Bey in, kaginchat sangin nachapa napehdoh bei na e tin aphin tan ahile, Vlad in jong achapa hi apehdoh ngeingei a ahile anung mu kit lou ding ahi chu ahin he tan. Chuphat in Ingirish jah a athim in, nanu koma le jam in tin ahil in, achapa ajam jam in aman jong Hamza Bey chemjam chu asatdoh in asatlih peipei tan. Hitichun aman jong sepai jouse chu beicha khen in abonchan athat tan. Hijongle Turkish sepai adang dang jong hung be ding ahi chu ahe tai. Chujouvin a insung mite chu castle a alesol in, hinlah ama vang Broken Tooth Mountain umna langa chun achangseh in ache tan. Vampire pa kimupi dingin songko sunga chun agalut tai. Vampire pun ana lamto in, hinlah Vlad in amel amu thei pon. Hijongle chomkhat jouvin vampire pan amel chu ahin kimusah tan. Vlad chemjam chu akhendoh in, chujouvin dangka a kisem akhut jem jong chu aselsah in, ajeh chu silver dangka hi vampire ho power alah mang ji ahi. Chujouvin Vlad in alenggam boina thu chu asei in, a insung le amite huhdohna dingin vampire pu kithopi in athum tan ahi. Vampire pun Vlad chu a eng enga ahou jouvin bang toh asotbet in, phat chesa a mona neilou mihem tampi nana tha a chu ipi nagel am tin adong in ahile, Vlad in khohsahna ima kanei poi atin. Turkish ho lungna chimna ding le mihem atha beh talouna diuva mi tampi gimnei tah a kana tha a, kakikichat sah joh ahi tin them akichan in. Chujouvin vampire pun alol apehpeh in, athisan alih in, chuin Vlad jah a vampire ana sopa in ana lheplhahna le muthim a khosa dia ana gaosapna thu chu asei in, chule nang hi kakilhatdohna nahi ding ahi tin asei tai. Hitichun vampire pun akhut apet in, athisan chu lugu khat a avatlhahsah in, kathisan hi nadon a le thahatna nasatah nahin nei ding. Hiche jou teng chule mihem thisan nahin duchat ding. Ni thum kah a nakitem jou a ahile mihem nakileso kit ding ahi tin asei in. Hinlah nakitem jou lou a thisan nadon khah a ahile tonsot a vampire nakiso ding ahi tin aseipeh tai. Vlad in upai dang aneilou phat in thisan chu adon tan ahile atahsa chu ahung kikhel pan tan. Hitichun chomkhat jouvin ama jong vadunga ahung khangdoh in, dangka khut jem chun avun akah jeh in akisutlhah in, adingdoh got a ahile song khat a chun akhut akiat keh khah in, hinlah apetpet in amaha chu adam peipei jing tan ahi. Chule akimvel a maimom chagin le gamla tah a um sa um ho jouse chagin jong ahin ja thei tan. Aman jong akhut jem chu alelah in aki-otho tan ahi. Chupet in galmanchah pohgin ahin ja tan ahile ama jong castle umna langa chun alengtho jing tan. Hitichun ama jong bah hon khat akisoh in castle a chun agalenglut tan ahile, a castle chu Turkish sepai hon ana bulu pettah agatuh tai. Aman jong ajinu le achapa chu agakimupi in, chujouvin tijat a um amite chu alhamon in, chule alenggam chu Turkish ho khut a pedoh lou dingin akihahsel in, hangsan tah a pang dingin amite chu ahil tai. Hitichun aman jong galmi sepai ho umna lang chu ajon in, ahatu asaodohsah in, achangsah in Turk sepai ho lah a chun agabollut in, sepai ho chu aleh in, amanchah ho alahpeh in, abonchauvin athapgan tan ahi. Hitichun achainan ama le sepai thi ho bou chu aum tauve. Transylvania sepai ho jong ahung potdoh uleh galmi khatcha ana um tapon. Chuin Vlad in ajah uva, ima jong neidong hih uvin lang neitahsan uvin, ajeh chu nangho huhdohna dinga kabol ding chu kabol ahitai, tin asei tan ahi. Hijongle galmi adang dang jong ahung be ding ahet jeh chun mipi ho chu mol a monastery umna langa kisel dingin asol tan. Amaho jong lampi a akichol pet uvin, sepai ho saneh chu ahin mu tan ahile, thisan ahin ducha lheh jing tan. Hijeh chun ponbuh sunga um ajinu koma agachen. Amani jong lupkhom ding agot pet lhonin ajinu thisan chu ahin ducha kit tan. Hijeh chun achangseh in pam langa kihuilha dingin apotdoh kit tai. Gamlah a chun Skelziam kitipa in athimin anung ahin juiyin, aumdan chu Vlad thahat dan chu amu phatna vampire hi dinga ana ginmo dan ahitan. Hijeh chun chemcha khat asatdoh in akhut a-at keh in Vlad chu donsah ding agotan. Hinlah Vlad in khon chu abeng lha in, Skelgiam chu akoma kona kidalse dingin agih tai. Ajingin Sultan Mehmet jong battlefield mun ahung lhung tan ahile, asepai ho jouse gimnei tah a tingcha mu a, Vlad in ama mu dinga ana thil chu aga kimudoh tan ahi. Alangkhat a Mirana jong ahung khahdoh le, ajipa chu von ah lou a genthei tah a ana kijem chu amun. Silver ring in avun akah amu phat in alahdoh peh tan ahile, Vlad jong chu ahung khangdoh in. Chule Vlad kisuhkhahna maha jouse jan kah a ana damdoh amu phat in ajinu chu akicha tan. Chuphat in Vlad in jong Mirana jah a vampire akisuto chu aseipeh tan. A proof na dingin nisa akikahsah tan ahile, Mirana in ahung kaidoh in, ipi jeh a hitobang thil nabol got ham tin adong tan ahile, Vlad in achapa Ingiris huhdohna dinga vampire akisuto chu aseipeh tan. Chule thisan kadon lou le nini jou tengle mihem kakileso kit ding ahi tin asei in. Chukit le Mirana jah a mipi ho hi monastery umna langa ana pui tauvin lang, keiman Ottoman army ho hin kimaitopi nange tin asei tai. Hitichun Vlad in nisa lhum angah in, nisa alhum lhum in ama jong bah a kisuh kit in Mehmet sepai ho chu ahol pan kit tan. Ahivangin Turkish sepai ho chun mipi ho joh ambush ana bol tauvin, akidel pet uvin Dimitri kitipan Mirana le Ingiris chu ahin jamdoh peh in, hijongle sepai khat in ahin mudoh thotho tauvin, Dimitri in Mirana le Ingiris ahuhna in akiha suhkhah le jeng tan. Hitia Mirana le achapa jong sepai pan tha ding agot pet lhon laitah in, bah hon sepai pa chu ahin suboi in, sepai pan Vlad mel amu phat in akicha val in, kol a chun akile lha tai. Vlad in Dimitri chu kithopi ding ago in, hijongle chomkhat jouvin athi paipai tan ahi. Jingkah a Vlad jong monastery mun agalhun le, Kazan in ipi dia neina dalhah u ham tin thudoh anei in, Vlad in Kazan chu aphoh thim in, chujouvin amite jah a Turkish sepai hon attack ahin bol kit ding thu chu asei tai. Galvon koina room sunga akigot tup pet uvin achapa in kotvom khat ahin mu in, asunga ipi um ham tin apa adong tan ahile, Vlad in asunga thil kikoi khu kahinkho in nungjah da thei tave leng kati e tin aseipeh tai. Alangkhat a Turkish hon jong Vlad vampire kisuto chu ana jah phat uvin alungleng lau gam tauvin, hijongle Mehmet in general pa jah a sepai ho jouse amit kanpeh leu chun kicha tapouvinte tin asei tai. Hitichun Turkish sepai ho jong mit kikan pumin monastery umna lang chu ahin jon tauvin ahi. Alangkhat a Lucian in jong Vlad chu nisa vah a kona akisel lele amu phat in, vampire hidingin ana gingmo tan. Hijeh chun aphotchenna dingin aumna ponbuh chu asat e in, nisa akhohsah tan ahile, nisa vah in Vlad mai chu akatah bah tan. Hitia mipi hon jong Vlad chu vampire akisuh tai ti ahet phat uvin, aponbuh chu mei in ahal uvin, hal lih ding ago tauve. Hijongle Vlad chu meikong a pat in ahung potdoh in, nangho ding gelna a kahinkho kapehdoh a, hitia hi neile thoh ding u ham tin alunghang tan. Chupet in ajinu in ahung jol lungdam in, ama jong hilai mun a pat chun apotdoh in, houin sunga taona mang dingin alut tai. Aman jong taona aman pet in achapa Ingiris chu akoma ahung in, Ingiris in apa chu achanglhah ape in, Vlad in akeh khat achapa alepeh in, Vlad in achapa jah a, nikhat le nang hi lamkai phatah nahung hi ding ahi tin asei tan. Chule achapa in jong Turkish ho khut a kona avendohna dinga apa vampire akisu jong chu ahetpeh in ahi. Janin Turkish army ho jong monastery lam jonin ahung kitol tauvin, Vlad in jong a power kichai kah a gal ajo man ding hinam tin alunggim tan ahile, Mirana in ahung lhamon in, lenggam sunga chapang ho venbitna dinga nabol thei chan nabol ahitai atin. Amani in jong achaina dingin a wedding vow hon le phat tip umlou a kilungsetna poem khat jong chu asakhom hon tan ahi. Chomkhat jouvin Ottoman army ho jong aumna mun u ahung lhung tauvin, chupet in Vlad in jong bah ho chu control abol thei chu ahin he tan. Chuin bah asang asang chu command abol in, sepai ho lah a Mehmet amu phat in abulu dingin asol phei tan ahi. Bah hon jong sepai ho chu attack abol tauvin, ahon changin aleng uvin, sepai ho chu apet uvin, akhut uvin, sakol a pat in alelha tauvin. Chuin Vlad jong Mehmet umna mun chu ahung lungin, Sultan pu helmet chu alahlhah peh tan ahile, amapa chu Mehmet dan a kisem sepai dang khat joh ana hi tan. Aumdan chu sepai akisatpi ho chu decoy army ana hi dan u ahitai. Alangkhat a Turkish army hon khat chu aguh in monastery sung ana lut tauvin, Vlad jinu le achapa chu attack ana bol tauve. Mirana le achapa jong tower pam langa chun ahung jamdoh lhon tan ahile, Turkish sepai khat in anung lhon ahin jui in, Mirana chu akhen tan ahile, Mirana chu kolbang ning a chun akikhai den tai. Vlad in jong ajinu pen gin ajah phat in hilai mun chu ahin del jel tan. Hinlah alhun masangin sepai hon Ingiris chu ana kipam mang tauvin, Mirana jong tower a kon chun akilelha tan. Vlad in jong athei toh son adel in, hinlah aman jou tapon ahi. Chule sepai hon Ingiris chu Mehmet kom ana lhut tauvin, akipoh mang tauvin ahi. Vlad in Mirana chu lainat tah a akoi pet in nisa jong ahung sohdoh got tan. Chomkhat joule a power kichai a mihem akile soh kit ding ahet phat in Mirana in athi ding kon in Vlad jah a, vampire lhingset nakisona dingin kathisan hi don inlang, ichapa hon gahuhdoh tan tin ajol tan ahi. Vlad in ajinu hinkho ala nom pon hijongle Mirana in athi thotho ding akihet tan. Chule achapa ahuhdoh teina ding anop jeh chun athisan don dingin angeh teitei tan ahi. Vlad in jong lunghem pumin ajinu thisan chu achop tan ahile vampire lhingset akisoh tan, chule hichea kon chun vampire ana sopa jong chu chamlhatna amu tan ahi. Chujouvin galvon kikoina room a chun agache in masang laiya amithana von a chun agakivon tai. Aman jong ajinu chu avoiyin Turkish ho chunga phula dingin akitem tan ahi. Chujouvin camp a ana hingdoh jouse chu athisan adonsah in vampire asoh tai. Hitichun Ottoman ho camp umna langa chun muthim meilhang ahung kitol tan. Vlad le vampire ho jong ahung uvin, Turkish ho chunga phu ala tauvin, atohpa chan athat uvin, athisan adon tauvin ahi. Vlad jong Mehmet ponbuh sung agalut le asunga chun dangka sum tampi ana kithethangin, chule achapa jong chu ahin mu tai. Mehmet in jong a silver chemjam chu asatdoh in Vlad toh akisatto lhon tan. Hijongle silver tampi akithethang jeh chun Vlad chu deibangin achat thei tapon. Mehmet in silver bag ho chu asat keh lahlah in Vlad chunga athekhum tan ahile vampire pa chu apumcha thei tapon. Chuin Mehmet in thinghim khat ala in Vlad lungchang chu sut ding agot laitah in Vlad chu bah ahung kisoh in a sultan pu joh chu alesut in athat tai. Vlad le achapa jong ponbuh a pat ahung potdoh lhon le vampire hon ana kham uvin, Kazan in Ingris jong chu vampire so ding ago in attack ahin bol tan ahile Vlad in Kazan chu asun in apohkeh tan ahi. Chupet in Lucian jong hilai mun chu ahung lhung in cross chu kidalna in ajang in Vlad jah a achapa chu athum tai. Lucian in achapa avenbitpeh thei ding ahet phat in Vlad in jong achapa chu lhalal tah in ahenga asol tan ahi. Chujouvin Vlad in vanlam ave in meilhang chu akihosah tan ahile nisa vah in ama le vampire jouse chu abonchan akavam tauvin ahi. Chujouvin Ingris chu apa bana lengvaipo dingin lallukhuh akhuhpeh tauvin. Alangkhat a koima hetlou beh in Skelgium in Vlad chu ana huhdoh in athisan adonsah in Vlad chu achoh hing kit tan ahi. Hitichun kum jabi khat jouvin London khopi a chun Vlad jong ana hing nalaiyin, nikhat city sunga ahin jot pet in ajinu Mirana tobang nungah khat ahin mu in, amanu jah dingin ajinu toh a favorite poem hon chu asa tan ahile numeinu in jong hichu ka favorite poem ahi tin ahin seiyin, kei Mina kahi tin introduce akibol tai. Chupet in amani hetlou beh in Vlad vampire ana sopa chun ana velhi lhon in amani nung chu ajui tan ahi. Hichea hin a movie jong ahung kichai tai.